olen Aivar Kaljulaid. Olen kodulaene kvartalis müügimees. Ja täna tulime siia vaatama, kui kaugele on meie ehitus arenenud. Lähme! Praegu kell on keskpäev, oleme kodulaja kvartalis ja vaatame, kuidas päiksepaistega, kui hea siin kõik välja paistab. Merina oleme suurel terassil ja vaatame seda maja. Ja siin on nüüd näha, kui mina olen 2 meetrit pikk, siis aknad on tohutult suured siin. Agi on selles kvartalis 3 meetrit kõrge, aknad on maast laeni, valgus paistab sisse hästi. Aknad lisaks on veel puitalumiinum raamides 3-kordne klaaspakett, mis on väga oluline. Viienda korruse korteris saunas ja see saun on aknaga ja see aken on nüüd vaatega merele. Väga kihvt, et siin on väga hea vaade. Näete, on siin korteris 3-meetrised laed ja tootud suured aknad. Nagu ma ütlesin, ma olen ise 2 meetrit pikk ja näha, et need aknad on veel kõvasti minust pikemad. Ja igas korteris on maastlaeni aknad, kus on siis pääs terassile igast toast. Me tuleme saunaga korteris saunas. Palav on siin ja mõnus on siin. Ja aknast me näeme ilusalt hoovi ja meel. Üks oluline asja, mis ma tahtsin teile veel öelda, et kui te näete, see maja on betoon ja kivimaja. Me vaatame nüüd vahe seinu. Need on kõik kõvast kivist. Ja naabrit ei kuule üldse, ei teagi, kes kus elab. Tere jälle! Istus siin ja vaata, kui mõnus suur üks 2000 korter võib olla. Vaadake, kui avar on elutuba, kus on suur rõdu üles. Ja kus pääseb rõdule ja vaadake seda vaadet. Puhas vets. Ühtegi naabrit ei vaata sul aknas sisse. Välja arvatud linnud. Tahtsin nüüd tähtsalt asjadele rääkida. Me asume praegu kodulaja kvartali esimesel korrusel. Esimene korrus on siin majas natuke teistmoodi, kui me oleme harjunud. Esimene korrus asub parkimiskorruse peal. Ja ta on tavamõistes tegelikult nagu teine korrus. Nüüd oleme viienda korruse korteris ja tahtsin näidata, milline merevaade. No siin ei ole sõnu, vaadake ise. Nüüd me oleme ühes korteris, mis asub selle maja tooli jalas. Kui te vaatate kodulehtsid, saate aru, millest ma räägin. Selle korteri eripära on see, et ta on läbi maja. Tal on aknad nii lõuna poole, kui aknad lääne poole. Nii et tulge minu järgiks näitma, et see on nüüd vaade lõuna poole. Ja kui me näeme siit edasi, näeme siia ümber nurga magamistuppa. Ja nüüd näete juba teisel poole maja. Kus on siis päike. Ja kus juures? See korter on müügis. Kiirustage, tõtsime.
nüüd ma olen selle korteri vannitoas ja selle vannitoa on aken. Ja aken on sellepärast, et siia vannituppa pääseks loomulik valgus. Nii, ja üks tähtsa asi teel, mis tuleb tähele panna selle korteri üles, et kui te panite tähele, et siin on suured aknad maast laeni ja kuna kõik korterid on põrandaküttega, siis ühtegi radiaator, kui sellistes korteris ei näe, ehk siis see akna ette ei tule mitte midagi. Nüüd me oleme nullkoruseks autoparkimiskorusel ja siin toimub kogu parkimine ja siin on ka panipaigad. Ja esimene korus ongi selle nullkoruse peal, nii et põhimõtteliselt tõstab, see nullkorus tõstab selle esimese koruse päris kõrgel. Tänan teid, et käsite meiega maja peal vaatamas, kuidas meil ehitus läheb. Ja kui teile midagi ebaselgeks või soovite lisainfot, siis vaadake meie kodulehte. See on siis www.kodulahe.ee. Ja nägemist!